Omureeberezi wa West Ankole, Bishop Johnson Twinomujuni okugamba ebi n'ebindi yaaba ari ah'eishomero rya Kizooba Girls Senior Secondary School omuri Bushenyi. Omukoro ogwahikwaho abeebembezi b'eby'obwegyese, abazaire n'abanyabutegyeki. Omwanya ogu yaaba naiguraho ekyombeko eki beetsire Dining Hall. Okuhamya abarundi n'okushabira abaija kuza kushutamira ebizamu ebitebeekanisiibwe UNEB ahabwa siniya ya kana n'eya mukaaga. In these examinations and in all other work you may do God's will in service through Jesus Christ our Lord. You are already at O and A levels shows that you are smart. You are smart already. Yes. How could any person who is not that smart preach? So, oyemanye ngu already omutwe gwawe nigukora gye. Yes, that's very good. Hariho infrastructure ebirikureebwa kandi omureeberezi waitu nokira kutuzirikisa twezirikisa ngu tukore ebirikureebwa. Nimwija kumara omukihurira munonga nakiiga munonga and this is one of them. Omureeberezi Bishop Johnson Twinomujuni yayongyera kusiima ebiriyo nibikorwa ahari Kyizooba Girls Senior Secondary School na munonga omu bwombeka, okutunga eby'obwegyese n'ebindi bingi. Everyone is gifted with futures that can translate into. Kutamu omujinya orikurabira Education Secretary. I've enjoyed my stay here on the board ahabw'okugira ngu byona ebi turikutensa this lady with her team they implement. Kuba Kyizooba Girls eishomero rirungi kandi ririyo nirikanya, enamba neyongyera, performance neyongyera kandi twaba nitushabira abaana ngu bakore gye exams zaabo. Ya dedicatinga candidates abaana barikuhika 230 b'ekyakana na n'abaana 97 b'ekyamukaaga kandi yabashabira omugisha. Twine amatsiko tutarikubangaanisa ngu abaana aba nibaza kukora gye nk'oku twakozire last year. UNEB negira ngu siniya ya kana okugyangyenderaho n'ab'okutandika ebizaami ebi ebiro 11 by'okwezi kw'ikumi omwaka 2024, PLE n'ey'okutandika ebiro bina by'okwezi kw'ikumi na kumwe omwaka 2024. Twagaruka omu rurembo rwa Mbarara omu constituency ya Mbarara City North erikwebemberwa Dokita Robert Rukaari eriizooba yaatongoza abanyamyoga abashiremu kwegaita hamwe okugirira akarimwe obundi ebigyendererwa byabo na munonga ebikwatiraine n'okutunguuka bikaaza omu maisho. Ebi byona byaba omu constituency ya Mbarara City North n'obu abanyamyoga baruga omu myanya etari emwe n'emwe okwetoroora orurembo rwa Mbarara. Mbwenu ninsiima munonga omwami Honarebo Rukaari kandi nsiima na ba members boona. Egi association yaitu ei tutandikire neeza kutuyamba okututunda aheeru obutare bw'aheeru n'omu Uganda n'abantu boona okutwariza hamwe nimanya ngu itwe abakyara nituza kutungamu munonga Mukama ari omurinzi waitu. Ekigyendererwa n'okugira ngu tubaase kutunguura amaka, entaasya ya buriijo, habeho diversity oba diversification of income within the households. Ebi orikukozesa emikono waaba noobikora, omwana waawe nawe naayega. Nyencakare ahu otari, omwana naatandikiraho. Aba batoranamu n'abeebembezi.